Promé lugá danki, danki pa e entrevista. Manera bo ta bisa si, 40 aña ta un bida di un hende kasi. Pa mi mes e ta dos tersera parti di mi bida kaba ku mi ta akinan na Boneiru, na mando di Napa tambe. Nos a kuminsá na 86, ta mi mes a kuminsá kuné. El a desaroyá masha lihe mes mi ta haña. Positivamente, pero tambe tin algun kosnan ku semper bo ta bisa ku ku no ta bayendo e direkshon korekto. Lo mi no bai den muchu detayes ku eseinan, pasobra manera mi a papia den mi speech, mi no ta bankero, mi no ta un ekonomista, mi no ta meneer di skol, mi ta un opservador. Ok, kende tin sierto kosnan ku ami ta mira na mi opinion ku mi ta bisa no ta no ta bayendo korekto. Pero en general mi por bisa pa nos komo Napa, mi ta bisa el a bai bon. Nos a kuminsá den e edifisio aki nan mes den un skina masha chikitu mes ku ta ni un achtste deel di e gebou aki. Nos a kuminsá den dje na aña 86 i nos a keda krese, krese, krese te kaminda ku nos ta awor aki. Nos a komprendé ku Napa ta hasi un obra di karidat. Den tur e sostennan ku boso a duna, kua di nan a laga un impakto profundo den boso memoria? Bon, ami semper ta bisa, anto mi a bis'é tambe, mi ta bisa si bo ta un kompania ku ta generá òf bo ta hasi negoshi na un lugá, sea ta na un isla òf bo ta na afó, bo ta hasié den un dòrp òf den un siudat, mi ta haña bo tin ku duna bèk na komunidat. Anto mi pensamentu semper ta, semper tabata i semper lo keda, bo tin ku, ami ta duna bèk na esnan ku no por yuda nan mes. Bo ta bo ta haña por ehèmpel personanan desabilitá, mi Alzheimer Foundation, Nos ta hiba muchanan di menos recurso, mi ta yuda nan e bia aki nos a yuda Ambulance di Deseo. Kuende tipo di cosnan, instancianan asina ey pa ami ta haci un impacto riba mi. Anto mi ta bisa e hendenan ey mester di un ayudo. Anto ta pesey nos ta haci cierto donacionnan na tipo di caridadnan asina ey. E ta duidelijk. Nan mi ta bay puntra ora un fundashon of organisashon lokal bini serka Napa pa rekurí un sosten finansiero, kiko ta e kriterionan prinsipal ku boso lo tin? Wak, e mi no ta bay wak pa nan bin serka mi. Ami mes di kurason ta duna esnan ku mester. Hopi bia bo ta haña instanshanan ta bini serka bo, nan ta bisa bo nan mester tantu sèn, pero ora bo puntra nan, ok, pero kiko bo mes a hinka den? Anto Nuebe dje dies bianan nan no tin niun presupuesto, ta unu, i di dos, nan no ta bisa niun kaminda, wèl, mi mester 10,000 florin, òf 10,000 dòler, sòri, pero mi mes a generá 6000 kaba, mi falta 4000. Nò, nunka nan ta bin k'esei. Nan mester 10,000, kla. Anto nan ta verwagt ku komersio, anto mi ta bisa Napa so, mi ta bisa komersio en general, nan ta verwagt pa duna. Anto einan hopi organisashon Aki na Boneiru i mi ta kere na Kòrsou ku Aruba ta mesun kos, ku nan ta lubidá e pida ku nan tambe tin ku hinka algu. I pa e motibu ei mi ta bisa e e organisashonnan ku ta bin pidi nan mes por generá un parti, pero esnan ku nos ta yuda ta e hendenan ku no por yuda nan mes. E persona desabilitá ta hopi moeilijk pa e por bai riba kaya bai generá sèn, pero un hende ku ta bon di salud mester por. Banda di e aporte finansiero, kon Napa ta garantisá ku e organisashon ta ku a risibí e fondo ta alkansá e metanan? Wak, mayoria di nan, òf eigentlik tur esnan ku nos a sostené e bia aki, nos sa ku nan ta us'é. Dikon? Pasobra di e tres, kuater, sinku nan ku nos a duna, di tur di nan mi ta haña relato finansiero. Kende pa ami esei ta un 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 prueba ku nan ta hasiendo bon uso dje sèn. I ta p'esei atrobe mi ta bisa mi por mi por keda yuda nan tambe. Ki meta Napa tin pa e siguiente añanan ora ta trata di responsabilidat sosial pa Boneiru? Wak, nos lo keda yuda den e e komunidat sosial sigur. Te kaminda ku nos por. Wak, e aña aki, djis aki mi lo disfrutá presis ta kuantu sèn nos a nos a duna bèk na na komunidat, pero mi ta kere, manera mi a bisa den komienso, si bo hasi negoshi, bo tin ku duna bèk. Anto mi por garantisá ku nos lo sigui hasié tanten ku nos por, tanten ku tin salú, tanten ku tin bida. Tanten ku tur kos ta bai manera mester ta, ku nos ta traha sèn. Pasobra, laga nos ta ser franco, tur hende ku ta den negoshi ta den negoshi pa traha sèn. Anto, pero di otro banda mi ta bisa bo ta generá sèn, pero bo tin ku duna bèk. Kua ta e instansianan? Nos a haña komunikado por ta meneer mes por bisa bo kua ta e instansianan ku nan por a yuda. Ok, e biaha aki nos ta duna Fundashon Alzheimer, nos ta duna Fundashon Ambulans di Deseo, nos a duna Kas Flamboyan, anto nos tin FKPD ku nos ta sponsor tur aña, nos ta yuda nan ku tur nan tayernan, ku kosnan pa nan vehikulonan, esei tambe ta tur aña e ta gewoon konstant ta bai. Anto nos tin Juffrouw Sheidra Barromeo ku ta zòrg pa e muchanan di ménos rekurso. E sa precies unda ta haña nan, anto nos ta hiba nan un bia pa aña, nos ta bai slag bai ku nan pa un weekend ameno huntu ku e muchanan. Kuindi esei ta sinku organisashonnan ku e aña aki nos a duna. Nos a komprende ku ya meneer ta bezig kaba ku un reemplaso pa meneer pa sigui ku e e bon nòmber di Napa na Boneiru aki? Si, si. E reemplaso ta para banda di mi aki, ta mi yu muhé. E ta kanando den mi sombra kaba, e tin kasi dos aña ta kanando kaba, anto pero ami mes no ta kla pa bai. Mi no ta sinti ku mi ta kla pa bai pasobra mi no sa kiko mi tin ku hasi. Mi gusta traha, mi ta traha, mi gusta traha, mi ta kinan tur dia, seis dia pa siman, di ocho ora i meinta pa seis ora o shete ora di anochi i si mi mester stòp un dia mi no sa ki mi tin ku hasi. Pero Prome ku bo ser por ta bo ta hasié mi pregunta ainda, bo a puntra mi kua ta e organisashonnan, lo mi ke pone un chèri riba e bolo pasobra djasabra durante di mi speech nos a parti dos chèk. Kada un organisashon ku tabata Alzheimer i Kas Flamboyan a haña 2000 dòler, anto Deseo Ambulans di Deseo nos a duna nan 1200 dòler pa gasolin pa un aña largu. Djadumingu nos a hiba nos invitadonan ku a bin fei Merka, nos a hasi un tour ku nan, anto nos a kaba ku e tour den Kurana Napa, anto durante di e e ora ameno ku nos ta tin huntu nan a bin dilanti, anto nan a bisa nos ku nos ke dubler e montante. Anto djasabra Durante e fiesta tambe nos a anuncia na final cu nos tabata bay bende autonan, nan ta yama nan die-cast model di Napa, anto cu esaki tambe nos ta hinca bek atrobe. Anto e loke nos a genera e djasabra anochi ey tabata riba 3000 dollar. Mi ta tin hende cu a cumpra gewoon un auto paga 500 dollar p'e. Pasobra nan a ripara cu nos ta duna bek na esnan cu echt mester di dje. Ke men di natuur. Ayera nos mester a yama nan bek, gañando nan un ratu pa nos ke saka un potret ku bosnan pasobra e merikanonan ke un potret pa pa nan tambe por mustra ku nan tabata tei. Anto ora nan a yega aki den nan ayera den kasi mesun ora nan manera nos ta aki nos a disfulga na nan e chèk nobo. Anto e 2000 dòler a bira 5024 pa Alzheimer, 5024 pa hosped, Cas Flamboyant. Ambulans di Deseo a haña 3000 y pico dòler. Bini na tur plus esun di FKPD ku nos a sponsor durante henter aña y esun di Shaedra Barromeo a suma riba 19.000 dòler loke nos a duna bek den komunidat entre djasabra ku ayera. Mi ta kere nos a aportá bek bon den komunidat boneriano.